ndiye atilembera message kunena kuti anamiwa mwakumbuse bwana APM kunena kuti ndalama mziko nuzilimo, ndalama zili ndi anthu awa mamulumuza nawo. Ndiyeno choyambirira pakhazikitsidwe ndondomeko kunena kuti budget imeneji ndalama zitoleredwe kwa anthu amene ali nazo matenga ndalama za misonkho yathu, anthu ali matrillion. Kutero ku budget imeneji ndalama zimene zabedwa nziko muno munthu mmodzi akhoza kukwanisa kugula chakudya pa ndalama zimene anatenga za ife za misonkhozo. Moni nonse, takulandirani pano pa zokamba Malawi. Posachedwapa tikupatsirani zimene mkulu wa sidedi a Sylvester Namiwa ayankhula atu pa mkumano umene anachititsa lero. Iwo atu ayankhula zambiri zokhudzana ndi momwe boma ili la DPP likuchitira zinthu zake. Ayamikiratu a polisi kuti anthu amati akaphwanya malamulo sizikumatenga nthawi itu amakhala zoti amangidwa kusiyana ndi mmene MCP imachitira. Ndipo tu iwonso afotokozera kuti APM akonzekeretu kuti atolere ndalama zimene akanganya a MCP anaba, ndipo iye watchula matrillion ochuluka kwambiri amenetu anthu anasowetsa anazembetsa misonkho ya Malawi. Mwinatu simunamve wanenatu zochuluka, tatiye ntionere. Sayero panga like, comment, komanso subscribe. Eno apolisi asopano bwana Luhanga kunena kuti ayamba bwino. Iwo akunena kuti chinthu chimodzi chimene Amalawi anadana nawo mu ulamulo wapita uja wa MCP nkonena kuti anthu amatenga malamulo kuyika m'manja mwawo. Apolisi akati tikufufuza mpaka na zaka 5 kutha. Koma lero akuti Luhanga mwayamba bwino, anthu akaphwanya lamulo azimangidwa. Ndina anenanso pompano kunena kuti kaya munthu avala t-shirt ya DPP, kaya avala t-shirt ya MCP, kaya avala t-shirt ya UTM, kaya ndi AFORD, kaya ndi ya chani ina iliyonse, ngati wamenya munthu kapena wopseza munthu kapena wapanga china chosusana ndi malamulo, munthu amene lamulo ligwire ntchito. Ndiye zimene Amalawi amayembekezera ndi zimenezo. So choncho kwabwera message yochokera kuchitipa kuthokoza kwa bwana Luhanga kuti mwayamba bwino. Chinthu chachiwiri ati anthu aona budget ya ndalama zopitirira 300 billion imene ikufunika kuti anthu agule chakudya mziko muno. Ndiye atilembera message kunena kuti anamiwa mwakumbuse bwana APM kunena kuti ndalama mziko nuzilimo, ndalama zili ndi anthu awa mamulumuza nawo. Ndiyeno choyambirira pakhazikitsidwe ndondomeko kunena kuti budget imeneji ndalama zitoleredwe kwa anthu amene ali nazo matenga ndalama za misonkho yathu, anthu ali matrillion. Kutero ku budget imeneji ndalama zimene zabedwa nziko muno munthu mmodzi akhoza kukwanisa kugula chakudya pa ndalama zimene anatenga za ife za misonkhozo. Term of office to, among others, address water shortages in Lilongwe, Salima and Dowa districts. But it is important to highlight that the MCP regime adopted the project implemented through what is known as the Special Purpose Vehicle, SPV, leading to the formation of the Salima Lilongwe Water Company, SLWC, to extract water from Lake Malawi in Salima and sell it to Lilongwe and the Central Region Water Boards. Initially, the contractor, Kato Civils, was responsible for securing funding where the Malawi government would be a guarantor. After a number of twists and turns, the MCP regime decided to burden Malawians even further as financiers of the project through government sovereign guarantee loans. In August 2024, the former Minister of Finance and Economic Affairs, Honorable Simplex Chichola Banda, moved a motion which led to Parliament nodding to the SPV to borrow 150 billion from NBS Bank, National Bank of Malawi, and CDH Investment Bank. In the spirit of transparency and accountability, Malawians may wish to recall that the Chief Secretary to Government and the Secretary to the Treasury are the SPV shareholders. Bringing this 150 billion bill in Parliament simply means that if SLWC as a borrower fails to pay, Malawians will be burdened to foot the bill through their hard-earned taxes. At this juncture, Malawians may wish to know that Kato Civils presents its funding requisition to SPV, which in turn borrows from commercial banks. Given the above financing mechanism, any serious administration ought to put in place stringent measures to enhance prudence, transparency, and accountability in the implementation of the project to ensure public trust and confidence.
It is against this background that SEDED has written Honorable Manamveka to immediately suspend operations at Salima Lilongwe Water Supply Project pending that has promised change. It is therefore SEDED's expectation that authorities will act on our demand as a matter of urgency. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kunena kuti ndiwerenga chikalata chimene chili mu chiyankhulo cha Samundachi, ndiye pamapeto pake ndizapereka bwaloli kwa mzanga Comrade Nyanyiwe Soko kuti awerenge chomwechi mu chichewa. Koma ndimangofuna ndisindike amapanga zimene akufuna, komanso boma linali ndi mwayi omalipira zingandanga kuti zikakhapa kutema ndi kuvulaza mzika. Ndiye mawu awo contract yeniyeniyo ikuyendera. Mmene kampani ikuperekera ntchito zing'ono ku kampani zina kasamalidwe ka chuma ilira ntchitoyi, ndipo boma la Malawi linayenera kukhala mboni. Koma boma la Congress linasintha fundo ya project pofuna kuwapweteka a Malawi kuti akhale omwe azilipira ntchitoyi. Mwezi wa August 2024, nduna yakale ya zachuma a Simplex Chithola Banda anabweretsa ku nyumba ya malamulo bilu yomwe boma limafuna kuti nyumbayi ilivomereze kubwereka ndalama zokwana 150 billion kwacha kuchoka ku NBS Bank, National Bank of Malawi ndi CDH Investment Bank, ndipo izi zinatheka. Pobweretsa ku nyumba ya malamulo nkhani ya ndalamazi zikutanthauza kuti ngati kampani ya Salima Lilongwe Water Supply silikwanitsa kubweza ngongoleyi kuma bankiwa, a Malawi ndi omwe adzakakamizidwa kubweza ngongoleyi kudzera ku misonkho. Momwe zilili pano, kampani ya Khato Civils imauza nthambi ya SPV ngati ikufuna ndalama, ndipo SPV imakabwereka ku mabanki. Pachifukwachi boma lililonse lomwe lili ndi chidwi chothana ndi katangale likuyenera kukhazikitsa mfundo zokhwima pofuna kuteteza chuma cha a Malawi chomwe chikulowa ku ntchito za chitukuko chake. Pachifukwachi ife abungwe la SEDED talembera kalata a nduna za chuma a Mwanamveka kuti ayambe ayimitsa kaye ntchito ya Salima Lilongwe Water Supply Project podikira kafukufuku. Iyi ndi njira yokhayo yomwe a Malawi angadziwire chilungamo cha momwe ikuyendera ntchitoyi komanso ngongole zomwe zatengedwa ku banki. Zina mwa nkhani zomwe amalola masiku 18 opuma pa chaka, mpomwe zika za mayiko ena amazipatsa masiku 30, nzika za dziko lino sizili pa pension, zomwe ndi kuphwanya malamulo a dziko lino okhudza pension. 7. Kuphwanya malamulo a bungwe la zomangamanga. Ku kampani kuli engineer mmodzi yemwe ndi nzika ya dziko lino, ndipo akugwirira kumvera, pomwe kulifu katengeza ndi dowa chezi mainjiniya ali kumenewo ndi nzika za mayiko ena. Ngati dziko lomwe likudutsa mavuto akuluakulu a zachuma monga kukwera kwa ngongole ya boma, kusowa kwa ndalama zakunja ndi kusowa kwa ntchito, sitingapitirire kuyang'ana kumbali izi zikuchitika. Chifukwa chake ife kuno ku SEDED tikufuna kuti boma liunike za nkhaniyi mwachangu. Pamenepa ndipo pamathero pa chikalatachi chasayinidwa ndi mkulu wa SEDED Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri Comrade Nyanyiwe Soko pa chowerenga bwino chikalata chimenechi mu chiyankhulo chimene Ambiri Malawi Congress chachichewa. Ndimafuna tisanasegule bwaloli kuti makomreza mundizere ndikusindika kuti ngati mwamvesera pano ndi chidwi mutha kundivomereza kuti zimene zikuchitika ku project imeneyi zikuthandiziridwa ndi nthambi za boma. Nthambi za boma ngati ku immigration kuti nziko muno tili ndi vuto lalikulu la kusowa kwa ntchito, komanso ku immigration akuziwa kunena kuti pali lamulo lonena kuti musanalembe ntchito kunja mukuyeneka kuti mufufuze kudziko muno kuti anthu tikufuna awe kopa matayala
anthu oti Malawi muno kulibe ndiye zomvetsa chisoni ndi manyazi kunena kuti immigration ndi zimene tayankhula na zikomo kwambiri ndizomvetsa chisoni kuti kampani ya khato ikumayitanitsa anthu ogwira ntchito ochokera mayiko akunja pamene mdziko muno tili ndi Amalawi ochuluka